Las mejores frases de William Shakespeare. Las mejores citas de uno de los mejores escritores y dramaturgos de la historia de la humanidad. William Shakespeare es uno de los máximos exponentes de la dramaturgia a nivel mundial. Sus obras han sido traducidas e interpretadas en todo el mundo, así como servido de fuente de inspiración para el imaginario colectivo. Tragedias como Romeo y Julieta, Hamlet, Otelo o Macbeth, o comedias como El mercader de Venecia o El sueño de una noche de verano son algunas de sus obras teatrales más populares. También escribió grandes poemas, como La violación de Lucrecia o Venus y Adonis. A lo largo de su obra, este autor, dramaturgo y poeta, ha dejado grandes frases para el recuerdo de muy diversas temáticas, tratando aspectos como el amor, la pasión, el engaño, la traición o la lealtad. En este artículo encontrarás las mejores frases de William Shakespeare. A continuación se presentan una serie de citas y frases de William Shakespeare sobre los diversos temas que se trataron a lo largo de su obra. Ser o no ser, esa es la cuestión. Cuanto te vi me enamoré y tú sonreíste porque lo sabías. Así, oh conciencia, de nosotros todos haces unos cobardes, y la ardiente resolución original decae al pálido mirar del pensamiento. Los amigos que tienes y cuya amistad ya has puesto a prueba, enganchalos a tu alma con ganchos de acero. La vida es una historia contada por un idiota, una historia llena de estruendo y furia, que nada significa. Es mejor ser rey de tu silencio que esclavo de tus palabras. Hay más cosas en el cielo y en la tierra, Horacio, que todas las que pueda soñar su filosofía. El sabio no se sienta para lamentarse, sino que se pone alegremente a su tarea de reparar el daño hecho. En nuestros locos intentos, renunciamos a lo que somos por lo que esperamos ser. No hay nada bueno o malo, el pensamiento lo hace así. El destino es el que baraja las cartas, pero nosotros somos los que jugamos. No tratéis de guiar al que pretende elegir por sí su propio camino. Presta el oído a todos, y a pocos la voz. Escucha las censuras de los demás, pero reserva tu propia opinión. No basta levantar al débil, hay que sostenerlo después. El hombre arruinado lee su condición en los ojos de los demás con tanta rapidez que él mismo siente su caída. Sería muy poco feliz si pudiera decir hasta qué punto lo soy. Si todo el año fuese fiesta, divertirse sería más aburrido que trabajar. El amor es un loco tan leal, que en todo cuanto hagáis, sea lo que fuere, no haya mal alguno. Antes que nada ser verídico contigo mismo. Y así, tan cierto como que la noche sigue al día, hallarás que no puedes mentir a nadie. Al nacer, lloramos porque entramos en este vasto manicomio. Las heridas que no se ven son las más profundas.
En un minuto hay muchos días. El peor pecado hacia nuestros semejantes no es odiarlos, sino tratarlos con indiferencia. Esto es la esencia de la humanidad. Sabemos lo que somos, pero no en lo que podemos convertirnos. Hemos venido a este mundo como hermanos. Caminemos, pues, dándonos la mano y uno delante de otro. El tiempo no vuelve atrás, por lo tanto, planta tu jardín y adorna tu alma en vez de esperar a que alguien te traiga flores. Conservar algo que me ayude a recordarte sería admitir que te puedo olvidar. Hay sonrisas que hieren como puñales. No hay nada tan común como el deseo de ser elogiado. Estamos hechos de la misma materia que los sueños y nuestra pequeña vida termina durmiendo. Si se quiere ascender por cuestas empinadas, es necesario al principio andar despacio. El que va demasiado aprisa llega tan tarde como el que va muy despacio. El pasado es un prólogo. La lealtad tiene el corazón tranquilo. El aspecto exterior pregona muchas veces la condición interior del hombre. Hay para mí más peligro en tus ojos que en afrontar 20 espadas desnudas. Antes de tocar tus labios quiero tocar tu corazón, y antes de conquistar tu cuerpo quiero conquistar tu amor. Las improvisaciones son mejores cuando se las prepara. La pena, más que cordial, es un corrosivo para los males que no tiene cura. Sé de 1000 ilustres varones que han lisonjeado al pueblo sin hacerse amar nunca de él, y de otros 1000 a quienes el pueblo ha amado sin explicarse el motivo. Los cobardes mueren muchas veces antes de su verdadera muerte. Los valientes prueban la muerte solo una vez. El aprendizaje es un simple apéndice de nosotros mismos. Donde quiera que estemos está también nuestro aprendizaje. Cualquiera puede dominar un sufrimiento, excepto quien lo siente. Ten más de lo que muestras, habla menos de lo que sabes. El que se quita 20 años de vida, se quita otros tantos de temor a la muerte. Nuestras dudas son traidores que nos hacen perder lo que a menudo podríamos ganar, al temer intentarlo. Tan imposible es avivar la lumbre con nieve, como apagar el fuego del amor con palabras. Cuidado con la hoguera que enciendes contra tu enemigo, no sea que te chamusques a ti mismo. La clemencia que perdona a los criminales es asesina. Los viejos desconfían de la juventud porque han sido jóvenes. Quien se eleva demasiado cerca del sol con alas de oro las funde. No ensucies la fuente donde has apagado tu sed.
Oro, veneno más funesto para el alma de los hombres y causante de más muertes en este mundo abominable que cualquier veneno prohibido. Todos aman la vida, pero el hombre valiente y honrado aprecia más el honor. La ira es un caballo fogoso, si se le da rienda suelta se agota pronto por un exceso de ardor. Perder el sueño, que desteje la intrincada trama del dolor, el sueño, descanso de toda fatiga, alimento el más dulce que se sirve a la mesa de la vida. Los placeres violentos terminan en la violencia y tienen en su triunfo su propia muerte, del mismo modo que se consumen el fuego y la pólvora en un beso voraz. No merece gustar la miel quien se aparta de la colmena porque las abejas tienen aguijón. Fuertes razones hacen fuertes acciones. Las maldiciones no van nunca más allá de los labios que las profieren. El hombre a quien no conmueve el acorde de los sonidos armoniosos es capaz de toda clase de traiciones, estratagemas y depravaciones. Se ríe de las cicatrices quien nunca ha sentido una herida. No temáis a la grandeza, algunos nacen grandes, algunos logran grandeza, a algunos la grandeza les es impuesta y a otros la grandeza les queda grande. El infierno está vacío, todos los demonios están aquí. Es amor bien pobre el que puede evaluarse. Malgasté mi tiempo y ahora el tiempo me malgasta a mí. Oh, amor poderoso, que a veces hace de una bestia hombre y otras de un hombre una bestia. Si no recuerdas la más ligera locura en que el amor te hizo caer, no has amado. La virtud misma no puede librarse de los golpes de la calumnia. Hasta la propia virtud se convierte en vicio cuando es mal aplicada. Dar palabra al dolor, el dolor que no habla gime en el corazón hasta que lo rompe. Excelente cosa es tener la fuerza de un gigante, pero usar de ella como un gigante es propio de un tirano. Duda que sean fuego las estrellas, duda que el sol se mueva, duda que la verdad sea mentira, pero no dudes jamás de que te amo. A mayor talento, en la mujer, mayor indocilidad. Es más fácil obtener lo que se desea con una sonrisa que con la punta de la espada. Nadie admira la celeridad, como no sea el negligente. Conservar algo que me ayude a recordarte, sería admitir que te puedo olvidar. La dulce piedad es el símbolo de la verdadera grandeza. No confiéis en quien haya perdido la fe. Las palabras están llenas de falsedad o de arte, la mirada es el lenguaje del corazón. Uno puede sonreír y sonreír, siendo un infame.
El que gusta de ser adulado es digno del adulador. Ligerezas como el aire son para el celoso fuertes confirmaciones, como un testimonio de las sagradas escrituras. Ningún legado es tan rico como la honestidad. Asume una virtud si no la tienes. Deja en libertad a tus ojos, contempla otras bellezas. Las palabras sin afectos nunca llegarán a oídos de Dios. Podría estar encerrado en una cáscara de nuez y sentirme rey de un espacio infinito. El amor de los jóvenes no está en el corazón, sino en los ojos. Si el dinero va adelante, todos los caminos se abren. Sé sanguinario, osado y sin temor, ríete de cualquiera y su poder. Ningún hombre nacido de mujer de Macbeth podrá ser el vencedor. Es casi ley, que los amores eternos son los más breves. Si dos cabalgan en un caballo, uno debe ir detrás. Las valiosas presas convierten en ladrones a los hombres honrados. El pesar oculto, como un horno cerrado, quema el corazón hasta reducirlo en cenizas. Mi reino por un caballo. El que muere paga todas sus deudas. Inquieta yace la cabeza que lleva la corona. Nada puede salir de la nada. Cualquiera puede dominar un sufrimiento, excepto el que lo siente. Guarda a tu amigo bajo la llave de tu propia vida. Ocurra lo que ocurra, aún en el día más borrascoso las horas y el tiempo pasan. Lo que se ha hecho no puede deshacerse. Si eres honesta y bella, tu honestidad no debe permitir el trato con tu belleza. Lo que yo llevo dentro no se expresa, lo demás es ropaje de la pena. Muchas veces tenemos por amor lo que es verdadera desgracia. Aunque sea pequeña, es feroz. Es al separarse cuando se siente y se comprende la fuerza con que se ama. Duda que ardan las estrellas, duda que se mueva el sol, duda que haya verdad, mas no dudes de mi amor. Ojos, mirad por última vez. Brazos, dad vuestro último abrazo. Y labios, que sois puertas del aliento, sellad con un último beso.